Si len tuizan Pathian thu kan ruah khawm ding lamah ka lut cih hngal mei ding ih, tuiṭum kan thupi kha sun lamah mizan ihsin na puan inn kauter aw ti kha kan sim zo ih, tuizan ahcun kan puan inn kauhternak hrangih a thupi bikmi timi kan zoh khawm ding. Hi mizan ah khan siseh, tuizing ah siseh, Pathian in na puan inn kauter aw ti ih, fale pawl hnenih thu a simmi thawi pehpar aw in, thuthumte kan zoh tuizing ah hleice in a pakhatnak ahcun kan mai lamah adjustment maw ih Pathian in duhnak kan hnenih a kim theinak ding ahcun hlon ṭulmi, rem ṭulmi kan rem sian, kan hlon sian ih Pathian hnenih kan kir a ṭulnak thu, a thu kan theihmi kha theihnak ah lawng duh tawk loin kan tuahsuak a ṭul ih, cuih Pathian thu nunpi timi khi voi hnih khat cu thil harsa zet a si. Pumpek awk taktak a ṭul. Minung lam dan ah caannak tla a si men thei. Minung lam ah sunnak tla a si men thei. Min a aa tuk aw, min a ngiau fiau tuk aw, min a cuti kha ti, ti ih in soisel tla kan parah a ra thleng men thei. Nan cu vek caan khalah thungai thlak in Pathian ih in pekmi si lo sawm, Pathian ih in kawltermi kan hnenih Bawipa in pekmi kha pumpeknak thaw in kan phursuak a si len, cutawkah Pathian in lungawinak, thluasuahnak, malsawmnak in kan ṭuannak ah hlawhtlinnak in pe ding ti kha i tuzing lamah kan sim zo ih, tuzan ahcun sim bangin kan puan inn kauhternak ding hrangah Pathian in puan inn kauter dingah in fial ti kan thei zo. A thupi bik kha ziang ha? Cuih a thupi bik kha tuizan caan ah sau tuk loin caan hman khawm kan tum ding. Le Isaiah bung 54 cang 2nak lawng kha tuizan cu ka ron siar ding. Na puan inn tumter deuh aw. Puan ṭemnak hri sauter deuh awla a fungkhen pawl hnget deuh in tuah aw. Na puan inn tumter deuh aw. Isaiah 54 cang 2 si. A bawmtu hmun hnih ah Baibal bung cang a dang ka ron siar sal ding. Johan bung 15, Johan bung 15 cang 4 in ka ron siar ding. Cang 4. Keimah thawn pehzom aw uhla, kei khal nanmah ka lo pehzom ve ding. Kan Bawipa Jesuh Khrih ih simmi si. Sabit hnge cu amahte lawngin rah a rah thei dah lo. Sabit hripi thawn a pehzom awk lawnglawng ah a rah thei a si. Cubangtuk in keimah thawn nan pehzom awk lo ahcun nan rah thei hrimhrim lo. Keimah thawi nan pehzom awk lo ahcun nan rah thei hrimhrim lo. Hmunkhat Baibal cang kan siar hrih ding. Semtirnak bung 6 cang 22nak ka ron siar ding. Semtirnak bung 6 cang 22nak. Pathian ih thupekmi vek cekci in na vah cun a tuah. Pathian ih thupek vekin a ti men lo. Pathian ih thupekmi vek cekci in na vah cun a tuah ṭheh. Ca Thianghlim Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Amen. Kan thu ah kan lut cih hngal ding ih Pathian thu in in simmi cu na puan inn kauter aw. Ziang ruangah maw? Na hmuh dah lomi, na theih dah lomi, mangbangza khuaruahhar thilmak thluasuah malsawmnak ka lo vur ding. Curuangah ṭongkam dang kan rel a si. Cumi thluasuah ka lo pek dingmi pawl a tlem theinak dingah, cumi thluasuah ka lo pek dingmi pawl kha tam zet na don theinak dingah nangmai lamah na tuah ding ṭuanvo a um ti khan in sim ih, cumi lakah hin na a ti kherkher ruangah hin kanmai hnenih a um lomi, Pathian in kawlter lomi, mi pakhat ih sinak, mi pakhat ih thiamnak, thudang thasim thiam ih sinak maw, asilole milian pa ih sinak maw, mi pakhat khat va daw ih um kuakual dingah hin Pathian in ti lo. Na puan inn kha kauter aw ti. Pathian in kanmah in pekmi, atu ih kan sinak kan dinhmun ihsin Bawipa Pathian in kan puan inn kha kauter dingah in duh. Cumi hrangah hin a thupi bikmi ziang ha ti si len, a thupi bikmi cu nitin Pathian thawi a nungmi pawlkom awknak kan neih ding a si. Aw, kan thei zo, asinain Pathian in thlaw in suahnak dingah, in hman sinsinnak dingah, in kawltermi, Pathian in pekmi, kan comi pawl rah ṭha, par ṭha hon suah ding ko khalah hin kanmah tein cahnak kan nei lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih in a timi kha, Keimah in pehzom uhla ka lo pehzom ve ding a si. Sabit kungpi kha sabit hnge in a pehzom lo a si ahhin cun ziangtin ha ti? Amah tein rah a rah thei lo. Ṭongkam dangin kan rel a si len sabit kung kan thei thluh ko ding. Falam lam khalah a tam, Kawlrawn lam khalah a tam, Malaysia khalah a tam nasa ti uh law. Sabit kung a um ih, cuih sabit kung khan a hnge a ra ṭek ih, a hnge ih khan a rah suak a si. A hnge khan sabit kungpi a peh ciah ah khan, a hnge in amah tein cahnak le thil ti theinak a nei lo nain, sabit kungpi khan khenah leihnuai tidai a dawk ih, si lo sawm, a kungpi khan lei ṭha pawl kha a run hip ih, supply a run pe ih, a hnge pawl ah khan a run kuat suak ih, khai a hnge pawl khan sabit kungpi a pehzom ciah ah khan a kungpi cahnak ringin kha rah ṭha kha, par ṭha kha a rah suak ih a par suak thei si. Cuvekin Jesuh Khrih in, "Keimah thawn in pehzom ringring uh, keimah in pehzom lo ahcun ziangtin a ti, nanmah tein tuah theimi zianghman nan nei lo," ti. Curuangah Pathian in a puan in kauter dingah, in kawltermi tumter ding khalah in duh ti kan thei nain, kanmah te mummum zuamzuam ih hlawhtlin ding a si lo. A thupi bikmi cu ziang si, hlawhtlinnak in pe theitu, hlawhtling ko in bawm theitu Pathian thawn nitin nai zet ih pehzom awknak, pawlkom awknak kan neih ding kha thil thupi bikmi a si. Ih Baibal bung cang Semtirnak bung 5 tawp lam le bung 6nak ah hin an san lai ah midang lam zet mi pahnih kan hmu. A hmaisa sawn cu Enok si. Enok ih danglamnak ziang si? Mi pakhat hi kan bang aw cio lo. Tu kei tla hi ni nikhat khat ah hi tawk a sin Pathian zarah ram ṭha lam tla feh suak dingah von beisei sehla, in run rel ve leh ko ding cu Sir Henry ti ih in run rel le ve te nan thinlung ah a ziang ha aw lang ve ding tin ka ruat. Sir Henry mi ṭha lo pa tin maw in theih ding? Maw Sir Henry ziangtin ha in theih ding tiah ka ruat ve nasa. Mi pakhat khat hi a thuhla kan rel le ve tein, saya cu mi kan ti le ve tein, Sarun kan von ti le ve te tla cun kan thinlung ah hin, Sarun cu ca lai lam ih mi ṭhahnem ngai zet a si ti tla kha kan thinlung ah a rung lang cih mai cu ṭhimnak ah ti vekin mi pakhat khat cumi Benjamin Sum kan ti le ve tein ziang ha thinlung ah khan hlasak thiam a rung lang mai. Chinbia kan von ti le ve te cun hrekkhat cu le tlangval pawl hrang cun a hmel tla si men ding nain kannih pa pawl hrang cun si lem lo. Kannih ziang si, hlasak thiam. Rebecca Fan Ai kan von ti khal len hlasak thiam ti men lawng hman si lo. Kan mitthlam ih rung lang cu mah tein guitar le music tum thiam aw hlasak thei a level kha maw? Semtirnak bung 5 hin Enok a rung lang ih, Enok ti ih na hnathlam ih a rung luh le ve tein ziang si na nunnak ah a rung langmi? Enok, anih cu kum ziangzat si? Kum zaziat, 300 sung Pathian thawn an leng tlang a lo. Mak tak si. Curuangah kum 65 a si ah khan fapa Methuselah a nei. Cumi hlan hi a thuhla zianghman hi Baibal a tarlang lo. Tarlan tlak a um lem lo tla si men ding. Asinain Pathian in fapa Methuselah a pek le vete hin Pathian thluasuah siar in thluasuahtu Pathian kha a nunnak ah thupi bik ah a ret thlang ih, thluasuahmi ah mi tampi cu kan buai tiah hla cu kan sak ṭheu. Thil petu na thil pek si loin thil petu nangmah sawn ka lo duh. Mi tampi in hi hla hi kan sak nain kan sinak ngaingai tak ahcun a Pathian duh ngaingai loin a thil pekmi sawn kan duh sawn ṭheu ti uh law. Mi hrekkhat phei tla cu Pathian in thluasuah in vur, in vur ih Pathian in thluasuah in vur kha amah hngilhnak le amah dodalnak ah tla kan hmang ṭheu. Nain Enok cu kum 65 a si hlanah a thuanthu hi zianghman ngan khum in a um lo. Ngan tlak, ngan khum tlak a um lo si men ding nain Baibal in a run ngan pe ih, cuih hnuah Pathian thawn a ti, pawlkom aw in kum 300 sung a nung ih fate dang tla a nei. Fate dang ti, fate pakhatnak tam tinak si. Curuangah a lang theimi cu a busy ve zet ding tinak si. A busy ve zet ding, a man lo ve zet ding, asinain Enok ih nunah danglam zet rung langmi tiang si, kum 300 sung rori Pathian thawn an nung. Ngaingai tein ti le ruat ṭha hman, na duhmi hrangah cun caan na nei. Pu Tum Ṭhelh Thang in ziatin ha ti kha, duh ahcun a naite, duh lo ahcun a hla ti. A dik hau kho ti uh law. Nitin na nunnak le ka nunnak khalah nazi 24 ah hin na duhmi ṭuansuahnak dingah Pathian in caan lo pe ko. Asinain na duhmi le na ṭulmi le na duhmi hmuahhmuah zate cun kha Pathian in caan a lo pe lo. Ruangah Pathian thawi len tlang timi, Pathian lungawinak hawl timi hi na duhhrilnak le ka duhhrilnak parah a ṭhum aw si. Na nunnak ah Pathian hi a thupi bik in na ret ih Enok vekin na hril a si ahhin cun na hnaṭuan na busy ko ding. Fate kilkhawi na busy ko ding. Thil dangdang ah na busy ko ding nain a thupi bik in na retmi thil hrangah cun caan hi na pe thei thotho si. Kan nunnak ah thupi kan ruahmi ziang si, ih tla hi thupi kan ruat, caan kan pe thei thotho si. Rawl ei tla thupi ah kan ruat. Thupi ih ruat hna kan thiam lo ih rawl kan ei lo le ziang kan cang, kan tuar a si. A thupi ding kha kan nunnak ah a hmaisa ih kan ret thiam a si le cumi khan ziang si damnak tla in pe. Tuante ih caan ih cu ziang si harhdamnak khal a ṭha deuh nge a si. Ih punghman lo si lo sawm, zan ah ṭhiṭha it lo cu thin tla a balak. Taksa tla a fresh thei lo. Mithmai a thim mei. Asinain khop tak ih it, khop tak ih it ti tikah khan kha, nikhat ni nih lai tho lo rori ih kha cu ka ti lo ko. Ka rel duhmi cu ih caan ah ih, thawh caan ah thawh, khop zet it khi kan mithmai tla a pan, kan taksa, kan thi thazaang tla him. Kannih lekmi tla cu maw? Kannih pastor hrangah bawhlung na sit ko ko le volleyball vek von ti thiam co kha mawi lem lo cu. Nan harhdamnak hrangah kan ti hi a ṭul ve tikah arhmul hi kan thawi ṭheu. Dahkar khat ah voi khat maw voi hnih hi. Cumi cu kan taksa kilkhawinak hrangah a si. Cule tuiṭu a ol tuk. Cumi ah khin ihhmuh khopte ih kan von, ih kan von dek cu kan thi thazaang tla hi a kim deuh ih kan thiam deuh cuang, kan cak deuh cuang khin kan thei aw si. Maw, kan nunnak hrangah thupi mi ihnak hrangah caan kan pe, pe uhsi. Maw, hitawk lam tla, it lo in zanvar tla hna ṭuan rengreng hlah, a thupi mi si. A thupi mi na nunnak ah na ret hmaisa lo ih, a thupi lo mi pawl in na nunnak a lo ei tuk a si len na nunnak hi na tuar ding, nitnak ah cun. Dai len tla hi thupi si, si lo sawm. Sunglam ihsin kuruk, kuruk, kuruk ti, si lo sawm, sanja a piah cun a rang thei bik in office lam, si lo sawm, kan hawl mai a si. A thupi kan ruatmi cu kan tuah man thlawh. Rel duhmi cu ziang ha ti si len, Pathian thawi len tlang, Pathian pawlkom, Pathian thawi nun tlang timi hi na nun ah thupi in a ret a si ahhin cun na tuah man si. Ruangah, Bible khal ka siar man lo, thla khal ka cam man lo, a khawm khal ka khawm man lo, na ti si len, Pathian kha na nunnak ah, thupinak ah khan na ret hla tuk tinak si. Ka nunnak ih pakhatnak Jesuh. Hi hla tla hi ropi zet si. Pakhatnak ah cun kan ret riri thei lo men ding. Hrekkhat tla cu pakhatnak man ah co ban lo men ding, asinain kan sa tikah hin kanmah le kanmah kha kan zoh aw ding si. Ka nunnak ih pakhatnak Jesuh kan von ti tikah, Bawipa, ka nunnak ah hin hmunram na co ngaingai maw ti kanmah le kanmah kan zoh aw ding. Pakhatnak ah na ret thei lo si le, ret thei dingin kha na nunnak ah rem awk ṭulmi, hmuam ṭulmi kha na rem vivo ding si. Hi hla ropi zet a si. Amah lawngte cu a sinak ngaingai ah hin cun kan nunnak ah ziang ruangah Pathian kutcak a lang lo. Kan nunnak ah ziang ruangah Pathian in thlarau lam dan ah, taksa lam dan ah kan puan in kauter, kan in thaw in suah vivo lo ti si le, kanmai lam in kan tuah dingmi a thupi bikmi Pathian thawn ziang si, pawlkom awk kha kan rak daithlan ṭheu si. Kan cahnak parah kan rak rinsan aw mei, kan thiamnak parah kan rak rinsan aw mei, kan rak zangzel mei ṭheu i cu ruang a si. Enok cu Pathian thawn pawlkom awk a hril i a busy ve zet ding nain an pawlkom awk a si. Cuti ti tikah zing na tho ding i kam nawn rial lo in na khup na bil ringring ding i sun vui khal, rawl khal ei lo in zan khal tinak a si lo. Caan hleice Pathian thawn nan pek awk caan, na hman caan cu um ding nain na thinlung le na nunnak khan Pathian mithmai na hawl ringring ding tinak a si. Na nun in Pathian na naih ringring tinak a si. Na hnaṭuannak hmun khalah mi an hrokhrawl lak ah Pathian thawn kan nung tlang ti kha mithmuh lo Pathian in in umpi ti kha na thei ding. Ka nu le pa an um lo, ka saya an um lo, asinain Pathian cu ka kiangah um, ka hnenah um, Pathian in hmu timi kha, Pathian thawn um tlang, nung tlang, leng tlang kan si ti kha na thei ringring a si le, ziang si na nunnak ah dingnak na nunpi mei ding. Sual von tuah kha, mi an lo hmuh kha lo kha le thil cang thei lo na ruat pei ding. A poi zetmi cu mi tampi cun biakinn sungah Pathian hi um cuang. Cule ziang si, kan hnaṭuannak hmun ah cun Pathian um lo in kan ruat si lo. Pathian cu hmun kip ah um, a sia ṭha kan tuahmi in hmu thluh tiah Thufim bung 15 cang 3nak ah kan hmu a si. Curuangah a thupi zetmi cu kan hnaṭuannak hmun le kan biakinn nun tla hi a thleng aw ding si lo. Biakinn sungah hin cun sualnak nei lo mithianghlim hi kan bang thluh cu si lo sawm. Asinain hitawk biakinn sung i khawm aw, Hallelujah, amen, Hallelujah, aw Hallelujah, ka nunnak Bawipa thangṭhat aw. A nuam tuk tiah kan za kan bawm a praise and worship kan ti. Kei tla Pathian thangṭhat hi nuam ti zetmi ka si. Kan thangṭhat deuh deuh ding, thangṭhat sinsin ah. Nan biakinn sung lawng a tawk lo si. Biakinn sungah za bawm rero, Hallelujah ti rero kha hnaṭuannak hmun ah le ei ruk ding a um tikah ei ru mei. Cashier ṭuan bang ta sehla, hlet thup ding a um ah, hlet thup mei. Hnaṭuannak keh le vorh minung thaw le rem aw dah lo. Mood off leuhleuh a si lo len. Zum lo tu hman tluk lo ziaza kan nei. Mi rel se leuhleuh. Cu lawng hman si lo in ziang si. Mi sawmsauh lam cu rel lo ziang si. An ke dil in pawk pakhat e dir rero tu. A ngah lo Khristian nun. Kan fiang ko ti. Khami kha ziang si ti si len, Pathian thawn kan leng tlang, kan nung tlang ti a thei lo tu pawl si. Biakinn sung lawngah Pathian a um, ka hnaṭuannak ah cun Pathian a um lo. Daniel pawl cu maw an hnaṭuannak hmun ah a sual an hawl rero i a ṭuan ṭha tuk i a sualnak an hmu thei lo i an hmuhsunmi cu Pathian thawn an leng tlang, Pathian thawn an pawlkom aw ringring, thla a cam ring ti kha an hmuhsun a si. Kanmah hi kho si, thlarau in nung ce hlah kho, taksa thisa thawn a nung ve si. A thei, Pathian hi na duh taktak i a lungawinak na hawl, na dawi taktak a si ah hin cun, mi hmuh lonak hmun ah hin a thup a um nawn lo. Kan nun kha zate a tlang si. Cumi hi kan puan in kauter dingah hin a thupi bikmi si. Bawipa Pathian thawn kan ṭulmi fimnak, kan ṭulmi cahnak, kan ṭulmi ralṭhatnak, kan ṭulmi thiamnak copcil in in pe theitu amah Pathian thawi kan len tlang, kan pawlkom awk tam a ṭul si. Na vai nun hi mak zet mei si, a nunnak danglamtertu kan von zoh a si len, cumi cu Pathian thawi an rak len tlangnak, an pawlkom awknak a rak si ve thotho. Kan von zoh a si len, Semtirnak bung 6 ah leilung tlunah tluksiatnak hnuah sualnak hi a rapthlak tuk lawmmam. Zohman in Pathian lung an awiter lo. Asinain Noah in Pathian lung a awiter tiah Baibal a ngan khum. Semtirnak bung 6 cang 8nak ah Noah parah cun Bawipa cu a lung a awi. Boss lung awitertu si hman hi maw? Boss i lennak zar an to hau kho. Tiau. Phung hau kho, milian zar to, sakap zar to timi kan nei. Rualpi sakap thei neih ta cu, si lo sawm ziang hman si lo khal le, rualpi sakap thei neih zarah sa ei rero a si. Boss ṭha neih khal, boss lungawiter ah hin cun maw, milian pawl khi an lungawi ah cun ṭul hnai lem lo khal min pe rero men. Phung hau kho. Asinain an lung a awi lam ah cun an tirhfir ngaingai. Fang khat khal siang lo. Boss lungawiter hman ziang si taksa dan ah a hlawknak kan rak tel, kan rak tep ṭheu si. Si ko lo sawm. Cuvekin hitawkah Noah cu Pathian a lungawiter. Midang in Pathian an riahsiater i Pathian a thin a heng i Noah lawng na salh ding i leilung tlun hi tilik in ka kholhfai ding a ti. Asinain mi hmuahhmuah in Pathian an lungawiter lo lai ah Noah cun Pathian a lungawiter a ti. Tuisun ni khalah kan dawi dingmi cu hau kho. A poi lo pi, mi khal an in ve thotho sisi, mi khal dik lo in an nung thotho sisi, Khristian an si ve ko, a poi lo. A poi kan hrangah. Cuvek pawl in nungtu kha Pathian lungawiter lo. Nang cu mi hmuh ah, mi hmuh lo ah maw, dik zetin na nung a si len Pathian a lungawi si. Kan hrangah a thupi bikmi cu Pathian thawi kan pawlkom awknak a ṭhat i kan par i Pathian a lungawi ding a si. Na par i Pathian a lungawi phot a si ah hin cun cutawk hmun ah cun Bawipa na lo bawm a si len hlawhtlinnak a um. Aw, a pahnihnak ah a nun ah kan von zoh peh a si len a danglam a um lala mi cu hi nah Shem, Ham le Jafet a nei ti. Semtirnak bung 6 cang 9 le cang 10nak ah cule Noah cu mi ṭha zet a si a ti. Kha mi hmuahhmuah sual ral zet in um lai ah na va cu mi ṭha zet a si a ti. Tuizan ah lo sut ta sila, Johan mi ṭha na timi tin pakhat hnu pakhat lo sut ta sila, kan timi a bang lo men ding a. Ngakte mi ṭha timi hi hraman mi ṭha ti kher khi maw? Hraman mi ṭha timi khi ngakte khal in mi ṭha ti kher lo men ding. Ziang ruangah? Minung cu kanmah in duhtu, kanmah in ngaidam theitu, kanmah in bawm theitu tla kha ṭhimnak ah mi ṭha kan ti men. Si ko lo sum. Mai sungkua, mai khua ti vek tla kha mi ṭha. Tu hi cu hitawk ah hin um tuk nawn lem lo i kan Laimi lakah kan hung awi zet a si. Kawhhran hrilawk ti vek rong um caan le ziang ziang maw le a khua zawng i ṭan, a hrin zawng i ṭan, a tlangtluan zawng i ṭan. Kan hmang zet cu kan le Laimi, nan tu cu kan lakah a hlo vivo bang. Hi pa hi Pathian a duh maw? Hi pa hi Pathian ṭihzahmi a si maw? Hi pa hi nun thianghlimnak neimi a si maw? Hi pa hi mi ṭha a si maw? Ti zawng si lo in, zutama si khal le khon si lo maw? Kan khua a si si, kan hrinpi a si si. Kha pawl cu Pathian zaangfahnak zarah hitawk um pawl tla cu nan lan zo in ka thei. Kei khal ka lan zo, tu ka relmi kha. Mi tampi kan lan zo, ṭhansohnak phun khat a si. Mi hrekkhat ka rel duhmi cu ṭha kan timi kha ziang si, midang in ṭha an ti kher lo. Ziangah maw? Minung cu kanmah mi famkim lo lala in mi famkim lo dang kan va tah tikah ziang si. In tahtu in kannih khal in tah tling lo, kannih khal in kan va tah ve ziang si. Kan tah tling ce lo. Si lo sum, hruaitu kan soisel, hruaitu khal in soisel ve. Rel duhmi tek cu tu ziang si, tling lo le tling lo kan si. Mi ṭha ka timi hi nannih in mi ṭha in tipi men lo ding, in tipi lo tla si thei. Nannih in mi ṭha nan timi kei khal in a ṭha ka lo tipi lem lo men ding. Nan a palh dah lomi thil pakhat a um. Pathian in mi ṭha a timi cu hmailam i zoh khal in, dunglam i zoh khal in, thimlak khalah, sir zawng khal in, sun khuavang khalah mi ṭha si mei. Ziangah maw? Anih cun lenglam lawng a zoh lo i kan thinlung sung tiang a zoh tlang thluat i Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi cu thupi tuk si, mi ṭha. Mi hmuahhmuah in sual an tuah, Pathian le thian lo an ngaihsak nawn lo lai ah khan Pathian in na va cu a zoh ziang si, mi ṭha a ti a si. Tuisun ni caan khalah hin a thupi ho ko. Duhduh in mi nung ko seh, asinain Pathian duh, Pathian hmaiah Pathian in ka fapa te, ka fanu te, mi ṭha a si in ti ding hi thupi tuk ho ko. Maw, thupi tuk. Ziangtin so na va hi? Cuvek misual lakah mi ṭha a si thei ding. Suhnak ummi cu. Midang hmuahhmuah in Pathian in riah a siater, anih a lungawiter. Midang hmuahhmuah cu mi ṭha lo an si thlu, anih cu Bible in Pathian in mi ṭha a ti. Ziang ruangah si pei? Kan zoh peh sal ding. Bible a sim hrihmi cu a cui san ah cun amah pakhat lawnglawng Pathian ih lungkimmi a si. Pathian ih lungkimmi. Tuzan ah hin aw, hi tawk ah hin hnaṭuan hmunkhat um khawm nan si. Hrekkhat tla cu ke elah khin nan rualpi tete tla nan mi theih ding um ding. Boss pakhat dinhmun in hnaṭuan mi sawr thei ding dinhmun in mi hrekkhat tla cu hnaṭuan nan sawr paih lem lo ding um men deuh ko. Daniel pa, um thei men kem? Cak ko nan, taksa ṭha ṭul ṭi ko nan, si lo sum. Ṭong nan zuah zo ko nan, hnaṭuanpi dingah mi pakhat khat kha hril theinak khuan nei ta si awla, hi pa hi, poi lo. Hrekkhat nan lungkim lomi an tam nawn men ding ho kho aw. Bible thukham thar ah hin cun Paul hi mi strict tak a si. Paul hi a hnaṭuanpi pawl rak hi nih khi uluk thei ngaingai. Rel duhmi cu hi tawkah na vah cu Pathian ih lungkimmi a si. A mawi ho kho aw. Pu Lal Cung Nung kha hitin a ti an ti, Pathian hin in ron zoh sehla, ka fapa Lal Cung Nung ah hi cu ka fapa si ding hi a mawi hrimhrim in ti ding, tiah a ti an ti. Ruat rero ta sehla, Pathian hi ka parah a lung a kim ko ding, tiin ka ruat tinak tluk si. Cumi cu ziangah ha thupit? Pathian thu in na nung ih Pathian thawn nan pehzom awknak a ṭha a si len, na thinlung ah phuhrun awknak na nei lo ding. A thupten zohman lo theih lo in rak dawk phah aw. A thuk tein mi lo theih loin thil pakhat khat rak ti aw. Na rak hawm ve men ding nain ziang si, na phuhrung aw zetzet ding. A hleice in saya tla cu in zoh ṭha ngam lo ding. Kawhhran hruaitu zoh ṭha ngam lo ding. Ziangah maw? Sunglam ah sual ruangah khan phuhrun awknak a um. Hinah hin mak a zet mai cu anih cu Pathian ih lungkimmi, amah pakhat lawnglawng a si a ti. A mak ko kho. Kan nunnak ah cumi cu kan dawi ding a si. Cule pakhat a um hrihmi cu ka von lo sut ding. Semtirnak bung 6 cang 22nak khan Pathian ih thupekmi vekin na vah cun a tuah ṭheh a dik maw? Pathian ih thupekmi vekin na vah cun a tuah ṭheh ti lawngin Baibal a sim maw? Come on, in let uh law. Sim maw? Sim lo. Pathian ih thupekmi vek cekci in a ti. Vekin tuah timi le cekci tuah timi kha a va dang deuh so sawm. Amah vekin a ṭong, amah cekci cu si lo thei. Si lo sawm. Cekci timi cu ziang si, Pathian ih a sim dan, Pathian ih a ruah dan cekci vekin na vah hin lawng a salh ṭheh. Cucu ka ruat nasa a si. Tuihlan ah hin cun himi ka rak siar ṭheu ih, Pathian hi a mak khop mai, a thu kan buaipi, a thu sung ih ke kan kar ah hin cun Pathian hin a thu himi a zirh rero. Ka hmuh feng deuh deuh mi cu Baibal tlawng kan kai ṭheh, BTh kan ṭheh pek hrawng ah khan cun, kan thiam lo zet ding nain mai thinlung ah khan BTh kan von ṭheh kha cun thiam bik thei bik vek vai vung awk maw? Ziang thusuhnak khan, yes. Ka hmuh fiang deuh deuh mi cu Pathian hnaṭuannak sungah hin tling lo zet cingin Pathian in in zaangfai in telter ve. Ka hon ṭuan rei deuh deuh ih cucun Pathian thu ih ka upat deuh deuh. Ayo, ka theih lo mi hi a va tam lawmmam em. Ka thei lo tuk aw e, ka ti. Pathian thu ka upat deuh deuh ih ka ṭihzah deuh deuh ih culen Pathian khal hin a thar hin mi hi a sim ringring. Na va hi kum 100 ihsin kum 120 hrawng hi lawng a salh ding ti si, ruat bik aw si, a rei ho kho. A hlan ah hin cun voikhat te kha Pathian in na va kha lawng sal aw tiah a ti ih, cule khon kha kum 100, kum 120 sung kha a si. Khati khan kha voikhat te Pathian ih a biakmi kha a hmin sin ih rinum takin lawng a salh ti zawng khin khi Pathian thu ka rak sim ṭheu. A ngai cu nuam ve zet cu rinumnak ah si lo sawm, voikhat te sim ih ni cu rinum ten ngai nuam zet tiah a um zet. Asinain Baibal ṭha tein kan zoh a si le cutin rak si lo. Kannih ziangtin ha aw si ding hi na va hin a cekci rori in Pathian a fial vekin lawng sal aw, a sau lam, a san lam maw, a ṭhat um dan, a hman ding thing ziangtin kim a cekci in a sim thluh. A cumi cu tin ha cinken cawk thei ding. Kei ka ruat ringring ih hi nainai ah hin thil hi sa nun in cah ve ṭheu ih cumi kha mi ron lei aw maw in ti, aw, si e ka ti. Min sin ṭha nawn ka thei ih nazi pahnih pathum hrawng a vong ral ih nainai ka va thlen cun video call von tuah. Ziang si ta kha? A buaithlak thei taktak si a. Nan hnih dan ah in ṭawmpi tu nan um a bang. Keimah lawng ka si lo a bang. Thil pahnih khat kan nupi in in request mi aw kan ti hman kha ziang si. Nazi pakhat pahnih sungah hin kan hngilh lo li mei. Mumal lo khal cu a tel ding. Asinain kum 100, kum 120 tluk rei rori a tlak thluh lo. Kum 1 tla cu ruah ziang ziang maw hi tui thil van tuahmi kum 1 kum 2 tla cun si lo sawm a tlak thluh, a siat mei bang lo tla cun thil tuahmi a tlak le a tlak lo, a siat le a siat lo. Cule midang in an bawm thu um lo. Na va hi hlui rundamnak lawngpi sungah hin kan vun ti ke. A nupi le a fate zate a luhpi thei ruangah khatlam ah na va hi bawmtu a nei kan vun ti men pei. Minung lam dan cun a bawmtu ding cu a nupi le a fate an si ding. A fapa Sem, Ham, Jafet pawl cun an bawm ko ding. Nain midang in an bawm ding thu hi um lo. Ziang ruangah maw? Khatawk ah khan lawng sal aw ti Pathian ti lai khan van khi nikhua ṭha lutuk ruah a sur dah lo. Curuangah na va ih nunnak a ra thleng dingmi cu na aa si lo maw? Nang ih thil ti hi ruah le sur dah lo, nikhua le ṭha keukeu. Atu lawng ka salh ding, Pathian in leilung tlun a kholh ding ti cu a ngainak a um lo, tu lai dan sehla a punghman nawn lo cu psychologist. Maw, thluak lam thiam nen ah kan hruai ṭul tan kan ti aw men ding. Tuisan sisehla, asinain Pathian ih a fial vek cekcin Bible ah cun na va in a tuah suak a ti ih, Semtirnak bung 7 cang 6nak ah ti a lik thawk ah khan na va cu kum 600 a si a ti. A nupi le a fapa pawl le a nupi pawl thawn tilik ihsin him dingah lawng sungah an lut. Mawi ho khaw. Bawmtu nei lo, project tumpi. Kum 100 in kum 120 rei sung project kha ziangtin so amah le a innsungsang in a cekci in an tuahsuah theinak? Pathian ih voikhat a sim mei kha rak si lo. Pathian ṭihzahnak thawn rak cawng hram uh aw, himi te hi. Amah pakhat lawnglawng Pathian ih lungkimmi a si. Pathian thawn a umtlangmi a si. Na va ih nun ih danglamnak a ummi cu a san ih minung pawl kha Pathian thawn an umtlang lo zawk man. Curuangah an sual thluh, Pathian ning na ter thluh. Anih a danglamnak cu Pathian thawn ziang si, an umtlang a ti. Umtlang timi cu voikhat ton awk men a si lo. Inn ah kan umtlang kan ti le vete cun ziang si, inn ih kan umtlangpi lomi pawl hnak cun kan naih aw a si. Si ko lo sawm. Fehtlang, totlang, lengtlang, lakphak dawr ah kan um timi cun ziang si, kan pawlkom aw, kan titi tlang, thunuam kan ruah aw. Khami kha a sawh khi si. Ruangah Pathian thawn a umtlangmi a si a ti. Chin King James Version cun Pathian thawn an lengtlang, Chin Standard Version khal in a ti. Pathian thawn an lengtlang. Cumi cu Pathian a lungawiter theinak a si. Cumi cu mi ṭha zet a si theinak a si. Cumi cu Pathian ih lungkimmi a si theinak a si. Cumi cu Pathian in a pekmi a puan inn, a project lawng a salhsuah theinak a si. Pathian thawn an umtlang tikah ziang maw? Pathian in nitin a bawm pante. Pathian in nitin a ṭuanpi pante. Pathian in nitin thazaang a pe pante. Pathian in nitin a ṭulmi a supply pante. Curuangah midang in bawmtu a nei lo nain, asinain na va cu Pathian thawn umtlang a hril ih, Pathian thawn lengtlang a hril ih, na va cun Bawipa in fialmi hnaṭuan hi a tum tuk, ka cahnak in ka tuah thei lo ti a fiang ih, Pathian thawn lengtlang a hril ih, Pathian thawn umtlang a hril ih, Pathian thawn an umtlang tikah Bawipa Pathian in a bawm ih, Bawipa Pathian kan innsungsang ah, kan pumpak ah, kan kawhhran ah, kan hnenah a um ih, amah thawn kan tuah a si ahhin cun minung hmuhnak a cang thei lomi hi Ca Thianghlim in Pathian thaw cun a cang thei lomi pakhat hman a um lo a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Amen. Ruangah na puan inn kauter aw timi hi Bawipa Pathian in kanmah le zawn in hnaṭuan in pekmi biakinn sahsuah tla a si men thei, kan project tumpipi kan pumcawmnak hluhsuah tla a si men ding. Bawipa in tam sin ih thaw in suai a hai kan nun theinak dingah cumi tuahsuak ding kanmah ten kan ti thei lo. A thupi bik ziang si, kan puan inn kan kauh kan tumter theinak dingah hin cun Enok in a rak hrilmi lamzin Pathian thawi lentlang, Noah in a rak hrilmi lamzin Pathian thawn lentlang kha kan hril ve ding ih, Jesuh in keimah in pehzom uh a ti vekin kha Jesuh pehzom dun kan hril ding ih, amah thaw cun cutiin in pekmi hnaṭuan a tum a fate ziangtinkim khal kha a lungtong zawng in a sunlawinak hrangah kan ṭhehsuak ding ih, kan phu lo thluasuah malsawm kha Bawipa in kan pumpak kan innsang ah in vur vivo ding a si. Curuangah nitin kan nunnak ah a pakhatnak rori ah Pathian thawn lentlang hril uhsi. Zingah tho ṭenṭo uhsi, thlacam uhsi, Baibal siar uhsi, sun khalah nan thinlung in Pathian pawlkom uhsi. Bawipa in a lo bawm, in bawm a si ahhin cun amah thawn a cang thei lomi pakhat hman a um lo. Pathian a thu kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Lungawi.